ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumagkablawak itinembag nga bigat kada kayami nga sangapada. Good morning, good afternoon, good evening. Sa di naman napaset ti lubong tayo nyo ita, kapkablawant kayo tinaragsak nga kayo panagbubuya. And please share this program, share. Tararan. Sige, yan. Hindi nga rin rugyan, papagayam nga ibasa. Di ba kasalitaan ni Robert nga Napoluan kasar sa gudayang ti surat. Dear Manong Nemi, datulagen ti kasarmi kani Elsa kalpasan ti talong atawen nga relasyon mi. Ken duamet atawen nga nagurnongak manong. Masak nga porman iti construction. Medyo panagkalamat ti sweldo. Tag-sweldo iti Manong Nemi iti 600 a day. Ngayon tultulong akmat datatang kaninanang kanirikapsat ko. Sudga po na Manong Nemi nga nagrigat nagrigat na gurnong. Sa pasaremet ingam agdate kani Elsa siyempre Manong. Igatangak bet no adaraget te krusonada na ket ingam agmul shopping, agboy ni kam sine, agrestaurant kami, saka mapanag-check-in, siyempre. Agabobrama ti sona ka sales lady ti maysa nga department store. Nagurnong kanumit ang tas kanya ko tumultulong met kadagiti parents na. May magabot adamat tan umanay nga gastusak Manong Nemi, gastusan mi panagkasar mi. Siyempre, pumatang kami ti barong arawatan mi. Trahe de Buddha, kastamat kanya akit, ag-Amerikana akmit saka magkasar iti simbaan, pa-cater mi, kiyang kamti may isang function hall. Gastusan mi pa ati pag-arawatan na kitay secondary sponsors. Naplano min Manong. Uwen, panagsusuldon manen, kit ko na kanyak na kiti padak nga agtrabaho ti construction. Advance happy wedding king ka, paring Robert. Thank you. Ito nagkano ka diya talaga. Awang pwede nakapix nga aldaw. Naka-ready na kiti wedding invitation. Awang pwede nakapix nga aldaw, apay naka-ready nga ro din. Una, tanong mapanto ti aldawan, alis doon to, mangipin di petsa. Posible, second week of coming this month. Second week. When? Into no utso. Ket first week pala data na. 1 to 7 na. Ito ba? 1 week, first week data.
Kapot na daot son, second week data. Kahit nga sa posible nga ito no 8, di ba nagkalay sayo? Kita, maapi kayo, ti preparasyon na, listo lang data. Advance happy wedding nga rin ka na kayo. Kaya may titig-titig ka aldaw man ang name nag-ring ti cellphone ko. Ninanang tito mo tawag. Nangapay, ni tatang mo, na aksidente. Aksidente. Apay. Kita. Dinong parda, iti paspasada ng tricycle. Ti makadagas. Awamat ka nung tinakakita, no sino dahi dyan nga baan. Interayan na. Di naman nakita, ti plate number na. Lore no samat lang napakaruan ni tatang. Aman Nga po tagasapulan ka nung umoperar. Diyos ko ya. Umay ka na anak ko, tao man ti amok kay baga karig ni doktor. Si kamin ngayon na unang anak. Si katinbag nam na maak, ako mati ornong tayo para kumakininatang mo. Sige, nang. Orakit nalpas ti trabaho min. Inuto yung ospital. Kinasarita ka mismo di Doktor Manong Naimi. Posible ka, no? Nga, tumipon iti dara ti ulo ni tatang saan nga maopera. Doktor, kasano kadakal ti magastos? Imbaga na. At ang karatak, doktor, kamusarek iti panagkasar ko. Kan sampay nga umanay. Imbagag dahi ta kitinanang. Anak, iptulok mo kanila tangarodin nga matmatay ti amam. Magbag na ti oras. Uri mayat kanto no, awan to ti. Daladaw to ti amin. Imnang, usarag dahi ti panagkasar mi kini Elsa. Dapat patag ka ti kasar ngam ti biyag ti amam. Ti kasar makauray. Sige nang, tumulog ka nga umutang ti mainayon. Takasarita ti doktor. Dati kabitan nga panawin. May sayin ka atin ti operasyon. Masapol nga may spal ni tatang. Kabayatan ti operasyon. Manong naimi imay di manon ni Elsa dito ospital. Robert, Elsa. Kumusta ni tatang, no? Padamabilang ti operasyon. Tumulong ka kung mga may kararag, Elsa. Sabi ko mata may spal ti amak. Talaga kami. Lori sa mong ibagareta, karbigak laure, tumulong ka para kinitatang mo. So na lang ta. Ano problema ta? Ano problema ta? Ha? DJ inrantak nga para hindi pa nagkasartak? Sampay nga man, kahit nakautang kami pa eh. So nga niya. May tanda pa ilati pa nagkasarta. Nasiputak ti pa nagmisuot manong name ni Elsa. Di na ka di maawatan ni Elsa. Amon ti kaaduan ti kasarta. Utso, di ba? May printer di impitasyon. Tila yung petsa. Tila ang pinga na ikabil. Tapno. Uri nung may penwritten tulatan di petsa na ng ni printen. Dito nagtulagan ta, di ba? Nakaalatan, nakapilitan tagbal ingarwatin ta. Di nakadimawatan. Mawatan ka. Ngayon no saan nga matuloy dito nga pet sa panagkasarta. Ang mga no saan talagang kaskasar. Kung na pala mawatan ka. Inunam siyempre ti biyag ti amam.
Ngem ti kasarta. Amok ka napatpatag ti biyak ti amam ngem ti panagkasarta. Di ba? Ngem kunak, no saan nga matuloy ti kasarta yung tunotso, ang mga no dito ti sintuma wano pakagitaan, partaan na no. Saan nga si kakensyak tinekari? Sige, kaya kararag kong sabi ko mata may ispalti amam. Hinakon, mabiglahin. Robert, kagura na ka di? Saan ka kagura, maawatan ka? Ng mga pikarod kaslag papauyok. Imbagaglahin ti opinion ko. So nga, no sa mo may ikalikagom, ti panagkalay sa ta intunotso. Baghawan to, di ba, pulos ka mapasama kakasar. Susurot ko ti panagkita kini Elsa manong name. Isopeti, mangibagat ka si Jay. Siya ti lalaki manong name. Kaya ada kasar mi mo na awan. So na kumakit, tsak mawatan. No saan, di saan? Kinatusurun ko manong. Di makasarita kang di doktor, manong name kastawan tiragsak ko, na ispal ni tatang. So na lang ata talaga nga awanan di pagkasar. Sakit kasi dyan. Ti ko na ni Elsa. Sakit. Lalo ba ti utang mi? Manong name? Kapata, nadan ni tatang manong name, tinasya at kasasaad. Imbaga akong kadanan ng tikapsat kong sudan ti makamong bantay, aging ka mabalinan to ti rumwar. Katahag masapol nga sumbre kak manin trabaho, kapata kaado nga trabaho manong. Iti pagtrabahuan, manong name, masudag kanyak ni Henry. Kumusta ni tatang mo? Nasihat matin. Duwapi nga sigurong aldaw, sakduway nga rumwar. Diya to balay nga paungar. So, masapol ang trabaho. Mada overtime, mag-overtime makapagid itap na maabot, makabayad ag utang. Kasano nga dyan sa kasar yun, kani Elsa? Nagastos ko tiyo. Aramatic eh. Sakit ita, papauyo. Uri awanin ti kasar mo ko na. Isupit ang saot ti kasjay. Ang ngaron. Alagat kayat mo ti libre nga kasar. Libre nga kasar? Uwan. Abay, napadasa mo ti libre? No kung man nasapsapa, nga naamuak na dyan nga libre nga kasar. Iso kung mapay lang ti inura ko, sakbi nagkasar kami kinibagat ko. Hamot ang libre ti nagkasar mo kinibagat mo di bagat ko ni kumadre. Kumadre. Na naggasto sa kiti ti ano. Tengkarad di ngay. Kaya mumutin na kinikumadre nga Mildred. Uri no construction na worker lang do tao. Kaya't ko tengkarad di ko na di. Ingkar karigata. Ang namuk ko nga da libre. Hindi inyuray ko kuma. Kahit no libre, di hangout ngayong grande. Haman! Ano? Kasano ko mabaling nga libre? Ay, susapoy. Hindi na kapapatig yung budno ko na. Ano na ta libre kasar? Aman ang makuna libre, ngam no anyat kahit mga itahed. Agad, anugutan dalatata, mawatan da tarik na, di ba? Sino man nga may tagkasar. Hindi ka mawatan. No kayat mo, ito no malpas tayo ang trabaho. Indan to pumasyar si Jay. Ore ta nasapap. Kaya lang datang alas 5 eh. Natahayag pala G init alas 5, di ba? Nutireta. Basta sumuot kanto kanya. Agkalubundan to di motorsiklo. Nagkalubon ka mga road manong name kiniyam. Kini Henry. Kitne, nakadayo kami. Ito pa parang ta, nakadadayo matin. Sursuran talaga ang kalsada. Sudegan na talaga nga, nakawat-watiwat na doon nga dalan. Sudegan. Di mo makita na isang sangin na doon nga dalan.
Mamano tagtara nga luka dito ya. Di Joy. Idi sardeng na manong na iti motorsiklo na iti may sang garden. Kas makita. Napinta sa garden, di ba? Napinta sa ito nga pakaangayan ti kalaysa. Garden wedding. Doon din nagkaskasar dito eh. Kas makita, sa pavilion ako nada. Ijatian di kita kwa. Na-inter lamisaan, tugaw. O. Talaga na iranta na ito yung ako At dapat swimming pool na. Diyan nga banda. Maka. Parang kung sumrek ta. Nakarakap met. Lagi nagpukaw ta asin na taking kuka. Dijag na sa Diyo. Dijay, maginam jilikod. Abong-abong. Parang rest house. Naglay-miss ka tandagyan daya. Presko ya. Nalawa. Wala. Nalawa. Kabaylan natin manong guest. No ada 100. Kalawa ka pa lang. No 200. Medyo nailitan. So nagkasar ka. Masapol nga limit lang ti tao. No 100 na duretan. 150 kabaylan na baylang. Sige, subrita. Ano subrita? Kat nakarakap. Ura kate. Hanggang nakalak, idurun lang. Hindi at damakitak manong naming nga lakay. Da dyan ni Sir Dencio. Naibaga, malam yung Sir Dencio. Kinuna ni Henry. Kastamit ka na kayo. Dumanon kayo. Idit at damat sumarunong masadagkan kuha ng babae. So dahil dyan ni Ma'am Carmen, kasawa da. Mr. and Mrs. Jimenez. Tapos makita. Jimenez Garden Hall. Ewan na niya. Dumanong kayo. Nuto kayo ito pagyanan. Itulatan. Wano sumarak tayo dito pavilion. Itulatan, sir. Lapin Pinas dito eh. Medyo na nga ito na presko. Makita pa dito tilo nagtiinit. Imaya ka din, sir. At kinuyog ko. Adaman ko yung kikitaan. Isa dito ni Robert katrabaho. Agpatbada ka mga mason. Oo. Sumadlala nga yung hasta semento kayo. Sumatibag sa pulan. At asawa ko na damay sa anak min. So nga kumpadre kam kini Robert. Ada nga problema na. So nga kinuyog ko dito. Ano ti problema, Robert? Kaup-opera lang ni tatang ko, sir. Na-disgrasya. Na-operar yung ulo na. Nagdaktal din nagastos mi. Nakautang kami sa natakamat ko pwede usar ko mga pangikasar tinubyak. Nagpagpapauyo nga rin tinubyak. Itata namuhan na nga. Awan ti gastusin mi para ti pa nagkasar mi. Kat naitudoy nga nito no Utso. Utso, hani kita man no, da nag-schedule ti 8. Awan ti malagip ko, hani. Nabindas na tingal daw. Yung mga pati naka-schedule. Yan nagasal ka, umay nga bulan kat Utso ti mabilang. Awan ti naka-schedule. No, i-schedule mo rin tingal daw. Makauna ka. Makauna kayo, Robert. Ang kasano nga rin, sir, ma'am. Awang gadipulos, tigastusin nyo. Gastos mi nga rin pa naka-espalin tatang ko di kwarta ko, ma. Sige. Kasadot ka do ti tao. Uri basit latan, sir, tapno sanga nanginaunay. Talaga lang kasar kayo, kaya paano nyo nung gusto? Manong nga tao ti Karkuloyo? Manong ayat, ti mga anak kada kayo? At nakakabil sa Jenser nga kwa, 80? 80. Deje 80, na umay da amin, at tapay pasurot da, baga ganay nga
ti partido kan partido di babae, magana nga duwa kasot. Ado unay sir. Ilimita na mi na di, kasta na, gudwa mi na di, mga anak ka na kami. Sabi ko, bakit hanyo pa ng ibaga? Aman nga ro din sir, na i-print pa yun na di invitation. Diyan lang pa nakaikabil di pet sana, ti, hampay. Kalpasan na kit may bunong. Kaya tayo, kastat plano yapi di tuloy. Awan lang ti awan ka na kami, takas dyan nga tinapasamang sir. Iso nga rin nga may ka dito, tapno, na kami ti makamoy ti amin. Kasi sana ka mamati mano. Kaya ito nga sawan sir. Itadyo nga libre, ti pa naka-akupar, pa naka-upa, o ano pa naka-akupar na ito yung garden nyo. Amin. Da kami ti makamo ti amin. Ti arwatin nyo. At ka dinagatang nyo. Una na upaan nyo. Ada na kursonada. Minsan nga sa amin nga kabailanin na. Hindi anusan nyo lakit ti maupaan. Ang pag-uupamin. Surte ko na. Da kami ti makaamo. Yan tangay may kami dito. Itap nagpatulong ka. Ni kasano nga rot sir kat awan medlad di awan imposible nga di ka makailik-alikago mo rin gudwa lang ti kaban nga bagas kaduin isulahin dito ti asagdan nga maluto okay. Ori pagbalin na ko na nga sa nga kaban nga bagas sir ma'am oo di so da kami namin do kati makamo nga mangkontak pa iti pastor nga mangkasar ka na kayo dito dagiti panaka isagana dagiti makan dagiti mausar nga bouquet kaya namin na masar ti kasar amok nga amuyot ti amin sir ta ado nga ro din ti nagkaskasar dito why adun ti nagkasar dito nga da kami tinakamo. Imbes ko mga pabayadan nyo amin ngim saan? Ada nang tiniti kaslet ka sa kaban nga wagas. Ada nang idonor beti besa nga baboy. Oh. Dadi adda ka na ko ada. Ada ba ti pulos nga awan ngam kay dalat agkasar. Naka-imimbag kayo Sir Dencio, Ma'am Carmen. Nga ta pa karagsakan mi unay, no adda maangay nga kasar iti dayto nga ginatang mi nga daga, ken pinapintas mi, pinagbalin mi nga garden, ken adda pabilyon, ken adda abong-abong nga pagyanan mi nga gasawa. Awan ka din anak nyo, sir? Awan. Ado madigitay imay dito nga nagkasar, nga umay damit ihamam mo ka na kitag balinganak na. Pasaray, may sangal daw dito kat kaayayam mi di kitubing. Kaya tangasawan, di kiti anak, di kiti kasal dito, agbalimatan nga anak mida. Tinalyaw ko manong name ni Henry. Oh, abi kasi saan ka mamati? Kung nagtubig kami kang kakin, amo nasapsapol akong mga namok dito hindi nakamenos ako ma. Kaya nata pwede kita kasarsa, di ba? Nga adamat mabalid dang ita July nga pagpunan dan, tapno da pangrugyan da tinegosyo, parang ganun. Sir, kasarita nga rin tagbaling asawa, tamatuloy ba't lang ti kasar? Into nagsubliak dito kaduwak dun ti asawa. Kaslasan mat idi ka mamati da tatang kaninanang kanikabsat ko manon nami idi tay bagak kadakuada nga matuloy mat lang ti kalay sami kini Elsa. Kinaore ni Elsa manong nami. Kaslasan nga mamati.
nga nadya kayat nga kalaysa kat adadda pa na pimpintas gabata. Idi makita na ti hardin manong nemi garden nga nagpintas. Wow! Kasla talaman la artistan, VIP, celebrity, ngagkasar. Iti ti garden wedding nga libre pay. Sa nga kabanla nga bakas. Ay, peso, Robert? Gas na parang nakasalita mo da Sir Dencio ni Ma'am Carmen. Kasay-sayad da niya. Kat adon, atot nagkasarito yan, adon. Kas makita, adon na kiti ladawanin. Tunggal agkasar, ada ibati da nga picture da nga nagkasar. May ibisti dito pabilyon. Oh, dandanin ang mga bunubunan na yan. Naangay nga ro deta manong nemi otso ti mabilang. Edi dumano ng data nga gundaway manong. Edi dumano kami dito pakaangayan ti ceremony ken sa resepsyon dito ay Jimenez Garden. Nakasaganan ti amin. Naglaing, nagpintas. At siyempre manong nemi di marugyanan ti seremonya. Napintas na ornos na dekoraran. Nakasuot matan kada kami manunemi di inopahak Amerikana. Kanadamatan ibay ng make-up ng ornos kada kami. Kastamat manunemi tinapasama kini Elsa. Hindi ka mag-ururen manunemi kiti dumtengen ni Elsa. Siyempre, narugyanan sa seremonya. Nagplastara ko ang kadwak dananang kinitatang. Kat siyempre kadwamet ni Elsa di kit naganak kang kuwana. Kat inyawat dan kanyak ni Elsa. Masadag kami manong nemi nga nagparintuming tinaaramid nga altar. Nga dan nga gururay manong nemi ti may nga pastor. At ito'y nga naangit seremonya manong. Kalpasan nagdi adundupa pa manong nemi. Naliing pa manong nemi. Ti coordinator ka amin talaga. Kompleto. Kaditi ayan di kiti makan manong nemi hagal alangasaw ni tipin imas na ornos manong nemi awan ti gulo. Ta siyempre no nakastrik aminan di kiti nasken ng matender iti kasar irikap damaten ti garden awanan di kiti outsider pa manong nemi nga sumurek. Naka-ornos, naka-maymayat, naka-pinpintas, nakasaysayat, angay, panakasar. Kat siyempre, inramam miya, daninong Dencio, ninang Carmen, nga nanganak kada kami. Takastamat tinaramid manong nemi, nagidi imununan nga nagkasar ditoy, nga libre, uno. Basit lang din nagastos saan ka man lang nga bagas. Nakapagkasar kam nga rod kani Elsa manon nemi kasmet laeng iti kalikagom mo uno kaya kinalikagom mi inarapa mi nga panagkasar. No pay garden wedding manong nemi ken libre arig na. Nagyamyaman kam nga rod kada ninong Dencio kani ninang Carmen manon nemi. Kat kunami kada kuwada nga sa amin to amalipatan nida. Nga umay minto sarsarong karan nida. Ili ba nagdan na kami nga rod manong nemi kasag-asawa kani Elsa. Hinggaed ko manong nemi nagtrabaho ti construction. Kat kaputa talaga nga narigat ti agurnong himbagak kang kuhana nga padasik ti makigasang-gasat sa Dia Saudi. Di na kiti palubusan ni Elsa manong nemi nga talagang pagpakaasik kang kuhana. At dan anak mi, amaysa manong nemi, hindi tamaprobaran ti panag-apply ko Dia Saudi. Kaduak mat lang ni Henry siyempre. Hamo babayan ti bagim, hamo baybayan ti anak ta. Ano kaskasan na laeng? Di mo nang patakderan takad balay. Okay, balay. Sumarunang harap kalpasan ti balay. Anat kayat mo ipastag ang negosyo.
Ukay-ukay ko ma. Sige, kang gatupo na. Kaya siya, dan tumbalay, dan pa'y ukay-ukay mo, nagurnungak mo iti pagnegosyo. Inyata mo, baka no, agsub kontrakak to. Kinanak manong naimit, adamat na nagigundaway nga, sub kontrakak. Ni Henry manong naimit ikadua. Adalay nga ramatan mi manong naimit nga engineer, teko namin nga, tapnil kastagat, usarin mi lang, paslo iso ti pa nakakontraktor mi, ngamda kamat lang gani Henry manong naimit agsub kontrak. Adalang dami mi manong naming engineer. Napadasan mi deta manong naming sakbay nga nagtrabaho kam dito sa Saudi. Wen, duwa nga tawen manong naming aging ka nga dan may patpatakder nga balay. Libre mat manong naming ti daga gabota ada nang idunar kada kami nga antik nga dadyahawan. Talong nga tawen manong naming idagbakasyonak. Adan, balay nga sang petak. Nga masang petakon ti anak ko kini Elsa. Kumusta? Gusto may iliw kami kang ka. May iliw no kang kanain tamat nga bibidyo call? Awang kasmat ti maarakop ka. Kan maarakop na kmet siyempre. Agaramit na ti ading ni Junior. Agaramit na ti ading ni Junior ko na. Dapat lang. Tapos sakbay nga, agsubli ka man sa Saudi, adan to nagpitik ti saklot ko. Makabulan ko lang. Kat kabayatan nga, adak pelad to'y, adakam kinida Henry ko nagkumay. Padasin mo palang ti, mangipati ti proyekto mi. Nakikit mo sawan. Umawat kami ti subkontrakan mi. Kasanong mapanawan nyo? Nga bali at adan tumatan ibati ming assistant mi. Kaya pa nakabagi mi kini Henry, mapankan ka, di pa nakabagi. Kaya mapankan ni baka na, di pa nakabagi na. Nukas kasano laeng, kaya talagang matungpalag iti arapaab tayo sa. Kas pa nakatungpali di, iti pa nagkasarta. O gayam, kumusta din inong kinininang? Naminsan mitlahay nga nakapanag iti Hindi. Napang ko yung pakamukha nakwada nga mabunyagan ni Junior. Dadakan di Saudi. Kahit kumusta ka kamat? Okay naman. Nakaragsak dalat ta. Danda ni MWF nga damaangi kasar sa jay. Kadi. Baamtaham. Namasamin tuman kini Henry. Ingkam to sarong kanin suna. Ngayon, gabota busy kami manong name sa anak na nakasarungkar kada Ninong Densyo kinini ng Carmen. Wala kada damat ni Elsa, mapanmang paspasyar kada kwada. Ni telepono ni cellphone, nga di mo nila maalat cellphone number data mabalim mi kumatawagan nita nga kumustain. Nagsubli kami matlang manen manong name di Saudi. Ngayon manong. Nagbali nga talo ti anak mi kini Elsa. Tabastag bakasyonak, masikuga kisuna. Nagbalay ka ni Elsa mano. Siyempre, napautak mo ito nito Saudi. Adan po unan na, ganandang pwesto na manong naimi, nga ukay-ukay. Adamat manong naimi ti kapsat na kaduwana, nga mang-manage ka data nga negosyo, kanadamat kapsat ko manong nemi nga mga asasikaso kada kita anak mi agraman kaninana. 12 years ko manong nemi di Saudi. Nakabalay at negosyo kanadamatan po unak para ito pa nag-subcontract ko. Huwag manong. Kadkastoy manong nemi iti pamuspusan kad nagtaudan iti panangted mi iti yap naranyag masakbayan nagiti talungan natin. Years iti Saudi naggraduar idin manunemi ti inaunak nga ni Junior. Kadi pa nagnegosyo ti asawa, kadi pa nagnegosyo
panagsubsub kontrak ko. Manong name. Ito'y iti nangala amin nagdi kasapulan mi. Iti panagraduar ni junior iti high school. Ken iti panagraduar na iti college manong name 5 years course kabuta engineer ti kayat kukunan. Nadaan kami ti engineer nga anak manong name nga isuda ito ni Robert Jr. Kalabasan pa iti doang atawen manong name nagraduar mo ten ni Dayan iti kurso ng accountancy. Kasi marunungat manong name ni Jennifer. Iti tawad na iti kurso na met nga nurse. Kung nangarod tatang kininanang nakapsot dan eh. Ay, apo. Dila maminano anak. Nagraduar na nagiti apo ko. Kita madamdama siguro baka no dandun na pukok titood. Kit ne, no di mo ingkalikagom iditi pa naka-operar ko. Nabayag at kumaitang nga di maga. Naikariya kas tatatang. Kada rin na nanang napigsamat pa ilang. So nalang ta, di kakabsat mo. Saan da nga nagbaligi? Basol da. Takit ko kumamatulungan idat pa nagbasa da, didakti Saudi ang ni. Daki asawa damot nga tinauras. Halala, uri no kastaman tinagbalagan di dua kakabsat mong adjem. No damasabol da anak, sikati na siyat ti kasasaad na. Sa mo ida nga may bay nga tulungan. Buntang, magdanagin nyo. Kakaiso na nga da kami. Nga gasawa tinikan itiga grasya, blessings na abod Diyos na napagturpos mi ni Gitaldo. Sa tuloy pala tinegosyo mi nga doa. Ano ba eh, bumasbasitan na kita maawat nga mga subcontract, di ka doon nga tao nga subcontract. Ang daming trabaho na kita anak ko manong nemi. Kurang na layang nga bagada nga agsasarunodan nga agkasar. Robert, di mo malagib da ninong Densyo kani Ninang Carmen? Aman, malaglagib ko ida. Hinta sarong karin ida. Kamusta kayo man ni Henry? Nabayag mo ito nga saan ka nagkita ka ni Henry. Ngorag-ngarod, ito nabigat. Ito ito sarong karin ida. Ngorag kata, maambaling nga dan to. Ito ko taa, kababayon nga dadi ng kinininong. Isudat naggasto si Kasarta. Isang nga kabal lang, di ba nagbayad tayo di. Ngorag anak, napintas nga tang ito ko ta. Makamuntan. Naman nga magustuhan na kita nataingan, manutawad na nga taitan. Manutawad na hindi nagkasarta. Tsaka mo, tsaka ba't sinalusod na manutawad na kahit manong ang tawanin sipon nagkasarta. Nilaingin ko junior. Manutawad na. Hindi naggraduar, 22. 2 years, 23. Bali halos na surukan nga 2 dekada. Manutawad na nga taitan. Baka daw, 80 nga tamat. Nabababang 80. Tapos naman mamantaan, taman pasyarin nida. Naman may pinasyar ida manong naimi ngem ni. Nakapadlak manong naimi. Ti gate, ti garden. Ngasla, nabaybayanan di kiti masetas. Baka nataydan. Sanga tamat. Nadamag tayo kuman Sikaman kami, tasantang kasi nasarong karin da. Idi adda kuman si Saudi kat sarsarong karam kuman da. Muna inalam kuman ito, cellphone number da tapno adda, kontak tayo. Ala ka, Robert. Abay, nakasaysad na ninong kinininang. Libre ti kasarta, saan kabal lang, nabagas. Sakit, kasalanan nalipatan tan. Hamat sila lagi paglata kadakwada. Tatunggal, makisasarita ka di kakaduak, pasek ng tikasar, no tapik tikasar, malagip ko na tayda. Oris siya. Nagsasarita kami kada kiti padak nga marites, no kasarti tapik mi kit maligap ko lata daninang kininino. Tamay sa nga marites. Samut elsat na kang ko. Ay, ada dini, nininong.
Sila marigatan sa matamagnan. Baga dumat sakit ng arthritis kada na. Ninong! Kinita na kami. Insenyas na mabitlahin ko na siguro. Anong name hindi masadya kita yan mi. Mabitlahin try lukat ko di kay ay da kayo man la. Ay, malasin na ka din Ninong. Kaya kaduyo akit mamuklatan nga dakay kang asawa nagkasar kayo dito isang gadi. Ako Ninong. Gabutan Ninong. Amin mat nga nagkasar dito kit inanakyot kakar. Alam, sige. Abi lang tilukat ko di kay. Hindi may lukat na. Siyempre kami. Kumusta kayo Ninong? Nagmano kami man? Siya na kayo na po. Diyos na nagsamot pa lang ang tao eh. May kasalamat lang na baybayanin ti Harding. Gabuta nabayagan nga awanin tagkaskasal dito eh. Tapay. Hindi mo mat kabailanin at medyo nakapsot kami matan kinihinang iyo. So nga awanin ti kasal. Nabayagan ni no? Tsaka mo no ka ano din na udi nga nagkasal. Tawanan kasi dyan. Dun sa 5 tawanan. Ay, umay kayo. Sadya. Adon sadya nininang nyo. O rin napigsapay lang. Napigsapay lang. Talaga nabaybayanan di kitimula manong. Ninong, saan ka din nga rumbing unay nga magaitan di kita? Ay, magaitan da kumano. Dagait. Da kami na. Saan ka din nga rumag ko mga matriman di kita nga mula. Oy. Nagayot mo't lata. Dito ni Ninang yo. Ninang, hagmano kami mangkang ka. Okay, kasya na kayo na po, Diyos. Mabit lahing agtuka ko kayo tinak mga sagan at ipagpalamis tayo. Saan ni Ninang? Anong nasa papanutay? Aman, masapol. Taori na kami kanidencho kahit mamit kas yung oras, kahit nagpalamis kami. Nakait ka makamo. Hindi mandama kami manong naming agsasango. Dabay gaya man nga wanti nagkasar dito Ninang, Ninong. Nabayagan nga awanin ti kasar nga libre, wano, basit lang tinited. Kaya nabayagan nga awanin ti apalan mi nga kasar. Apalan nyo kasar? Ambi ko mapapalan nyo. Higabutan na pintas, di pa nakaisaganan na. Higabutan na laing kayo. Libre pa eh. Ambi nga mapapalan nyo. Kinitak man ng name di bakit. Sami pa nga mga napadasan, tinagkasal. Nininang mit. Nag-agasawa kayo saan kaya nagkasar? Gabuto saan kami nga nagkasar, di saan kami nga agasawa. Dagiti lang nagkasar, ti babaling nga agasawa. Ngayon ti ba nagpimpin na tigmi, nakarkaro pa nga mag-asawa. Tara, di kasar ko na, da ka seremonya mo lang nga, at pagpinirmaan nga kontrata. Ngayon, da kami kanidensyo. Ninto talaga nga patay ti mabaling nga mamagsina kada kami. Nauna nag-live-in kam lang, nasaan kam nga nagkasar. Awang pulos ti naggandat nga mangpanaw ti tunggal may sa kada kami. Grabe nga minsan kaya nagkasar. Mangmangtid kayo ti libre nga kasar, nga di kayo nagkasar. Kaya ito yung mamuhan. Nung mabaling niyo ang istoryaan, Ninong, Ninang, dumungig kami nga gasawa.
Inistoryada manong nemi ti love life da. Nagunugida mat gayam tirigat. Manong, kas mat gayam kanyak ni Sir ni Ninong Densyo manong nemi nga nagtrabaho ti construction. Napamat ti Saudi Arabia. Ba't para tagayam nga Saudi Arabia, boy, Ninong? Yung nag-adarak iti, nagsusuro iti may panggabi ti landscaping. Nagtrabaho met ni Carmen, ganinang yo, iti hotel restaurant. Numampay sa nang inturpos, ti kurso ng HRM. Ngayon, madot amuna may panggabi ti management, housekeeping, may panggapiti panagisagana kadagiti makan ken kastamat ten panagpapintas may panakaisagana it kasar. Gamuto talagang binagbukodan nyo no adakas na kada kay amin ti makam mo ngayon yung libre. Gamuto maragsakan kami no makita mi nga naragsak na ginagkasar iti na ito nga lugar. Irikadag sa Diyos Saudi, yung kalikagom ko ti nagurnong tapno magatang ko dito nga lute. Kaya di magatan yan dito. Lagi patakder kami mantin ka dito Nga kadad to ita. Ti pavilion, ti abong-abong mga kasawa, ti swimming pool. Nagtinulong kami iti asawak para iti panaka-landscape dato nga lugar. Iso na pintas ti ornos iti masetas, iti garden. Kaya nga nakurso na daan da nga umayim pakaangayan dito ti kasar. Manipod din ang rugi nga dagkasar dito natuloy-tuloy matanti may nagkasar. Akas kada kayo. Asino da kita padami nga imay dito nga nagkasar. Kinintadyo pa nga libre. Ninong. Nadadaamin dito pabilyon. Basta nagkasar. Ada may frame nga premium. Picture da may bisti. Ada sadya ti date. Huwag nga ron. Nakita kidi. Kit na inayon nagsadyay. Nainayon kami. When? Manotawin yun, Ninang. Nagpadpada kami. 75 years old. 75? Napigsakay pa lang. Napigsakang pa lang. Ang madamot lang talaga tanan na yan, may. Tapos magkita yun. Ubanan namin na buhok, may. No, pa adamat di kita natataingan kabay nga kami nga saan unang ang uban. Ngayon di agtawan na kung 50 kami kitagtuban ti ota uban ko. Kastamit kan kuana. Iso ka mas makita yo? Uban aming na buok mi. Pasari dito bigutak kat aguban pa no daduma. So nga at ahihit pati ti korimat ko na daduma. Manong nemi, naamuak ti petsa, tiya, panagka, birthday da ngagpadpada. May nga bulan manong, saan da lang ngagpadpada ti petsa. Ken, naamuak pa manong nemi, noan niya ti petsa, itiya, rugi, nga nagkinaawatan di kiti puso na. Ada si miplot iti panunod ko. Ibagag to ito kini Elsa ko nakto makaawid kami. Kalbasan dito nga napaot nga ang panagsasarita sa alang nga mano name tinaramid mi no dikat inarakop ko ni Ninong. Inarakop ko ni Ninang. Akas tamat inaramid name ti asawak kadakwada. Nag-iinarakop kami sa kam nagpindakada. Ninang, kamin. Agsubli kam tumanin. Ala, kituwa na. Ang yung mabiglaing.
Taapay. Naman lang kita, naalaan dito nagnagan na kita, ipadaming nagkasar dito eh. Kaya na, walat contact number da. Ang dati kita tagduman sa, naikabil nga contact number. Diyak lang mo, no? So, sarenda pa ilang saan. Manong nami nagtulag kami nga na siya at kini Elsa. Imbanugot isuna. Kaditi social media manong nami impanawagan mi dagiti aga-asawa nga nagkasar iti garden, Jeremias Garden na hall manong nami. Ibagak ti petsa manong nami ngumay da dito'y balay nupat gandareta nga ahus ko kada kawada nga agtatariknog kami. Ni kadedeng aldaw nagraras kami iti masida kadamakan gabota. Nakan adudamat ngayon may. Kabagis amin manong nemi ti awag ni. Handa pa na nga ito nga politiko manong nemi nga kabagis mo. Nga iso ti kang runaan manong nemi nga kinasaritak. Mayor. Kumusta di Ilio? Ay, tala siya. Sana ko ba nagtalina in detail? May kato kita ka termen. Sakti Mayor. No, saan nga nabindas ba si Tia? Biyag. Ang momentan na ito, butante sagat kasapulan at papatpet. Manipod pa nagturuturay ko pa nagsaservik. Anak amin ti kasarida. May kabesak ti anniversarida. May kabesak ti kasangay da. Binilang ko matigiti staff ko. Nagitoy. Tunggal ag kasangay. Damaytag nga regalo. Tunggal anniversary. Daga kablao. Basta. Medyo lang teknik ko. Siyempre, gramo batin Dirapin na sa panakipulapul ko kalagiti humili. Mayor. Sikat ikang ro na kasaritak tap na may itad ti plano. May panggap kada ninong Densyo kanini ng Carmen. Imposible ang malipatan niyo. Tamay sa kanagiti nagkasar si Jay. Si Bibiyag na pa lang. Napagtawan na nito 75. Kita ba't lang kaya? Mano ka din nga dekada? Kanya kakit nasurok nga 2 dekada. Nagarador na kita anak ko. Sangasako lang nga bagas tinted ko kada-kada. Hanggang bayad ti nakapipinda sa resepsyon. Kaya nakadado nga tao nga. Inagkasar kami ti asawa. Ano nga ti plano? Mayor, ibagak ti plano kada manungkot ka. Sika ti mang meeting. Sika nag-preside. Kada kiti kadwa tayo nga nagkasar sa Jay. Nga nagbalingan ninong nga da. Anak na ti kasar. Da ninong Densyo kani ninang Carmen. Imbagak kan kuha naman ng name iti aldaw iti anibersaryo tayo na yadda. Kanimbagak na sanda pa nga nagkasar. Iti maamuhan manong name iti padami nga inanak dati bunyag inanak dati kasar. So sanda nga mamati. Terang nga ramitan tayo. Masapol nga dati yung may timang gastos. Iti super grande nga kalaysa digiti dua. Iti na itang anibersaryo kaya na yadda. Golden anniversary. Sige. Siya. Datagarag ti tinulong. Siya ti kagrunaan. Siya ti mayor. Siya kagkasatan nga da kayo. Almost nga nanak na tayo ti kasar. Nga libre ti kasar sa Jay Jimenez Garden Hall. Kat manong sabat saan nga napinas ti biyag na. Insaga namin nga road nga nalaing ti amin manong nemi kat kaputan na baybayan ti hardin nang tandan kami kada kiti landscaper kada dumapay nga maambaka mo nga ag garden kada mga sikaso kada gidya.
Kat no kasta manon nemi idit adamo dati mapansadyay dikiti mga sikaso ka dikiti masetas kaduak ida. Ninang, da kami. Ay apay. Kaduak dikito eh. Kayat yo, saan lang siguro, dikit sigurado nga kayat yo nga mapasubli ti dati nga pintas dito nga lugar. Dibing nga ro din mga asasikaso. Isugat ka po na nangibaon na kinakuyog ko dito, hindi kiti mga sikaso. Tapay. Wang kumanti maangay pa nga kasar ditoy. Gusto naman tinit talong at dekada nga kasar ditoy. Talong at dekada. Kumusta nga tamat din kiti nagkasar ditoy. Napitas ka din madla amin ti biyag na. Amin kami. Ninong nina. Umikam to umatandaro. Umatandar iti mauding kasar nga maangay iti da ito nga garden. At nag-request para iti mauding nga kasar? Dakam tig-request amin ninong. May sagana ti amin. At danto may dito nga mangrukod kada kayo tapno madairan da kayo tinapindas nga arwatin yung ang kasar. Robert, haka ko magkid ka dinong, ninang, please. Napiyarato yung napanunot mi nga, panang gulpe, panang supapak mi, tikin ang bagyo. Kaaduan na, no, dikit isupay, dakam amin, nga nagkasarita dito yung lugar. Kat binindisyonan na kami na po Diyos. Nagbalagi kami. Almost nakapagturpos amin, dikit anak mi. Nadaan kami tinapin sa kasati pa nagbiyag. Kahit mi, nasupapakan na ita ninong. When? No, suti ka. Kahit bakit naglawan na yung pagyamanan. Nasiputak manong nemi di pa nagarubos tiluwa ni Ninang Carmen. Nga naibuyog met ni Ninong. Kahit numaangi kas pagrikan, daitan nga tan tinakasasangit nga kasar. Apay man ka sa kasasangit, Ninong. Nga putay tapay ka nagsangit akon. Na ihaling-haling mingamin kay ni Carmen, hindi tagkasar. Ika po nga rod ka nagiti plano mi. Panang plano mi ka na ito nga lugar. Nagruna ka. Tapos laya, inyaling-aling mi ti kasar. Hindi tadi ka matlayangin mandaan ti anak. Numanin maalisan idi ni Carmen. Namin talong na alisan. Idintot ako na ti doktor. Baka no ito maalisan manin kat. Saan lang nga basta maalisan. Baka mapukaw ko pa ni Elsa. Ni Carmen ko na yo. Ninong gabota Elsa at naga ni bakit ko. Ay, sorry. Gusto nga nagpaligit lang. Kahit ko lang nga nagpaligit ni Carmen. Tapos saan ko mapukaw isuna. Hangabali nga awan ti anak mi. Hangabali nga ang kamang nagkasar. Tinapatag ka, nagpimpinatag kami. Kaya naragsak ka mong launay. Tunggalad nagkasariti na ito nga lugar. Kakasto ko na yaman da. Arig na libre nga ron. Nga da kami pa ito. Mangisagana tapno na urnos ka na pintas. Huwag ninang. Gusto nga biyang mimet. Tagsupapak ka na kayo. Maangay ti daytoy nga lugar. Ti maudi. Kendak na indaklan ng kasar. Nga da kami taggastos. Ag titinulong kam amin ninang. Durugyan mi aro din tagyaman ka na kayo. Indon anibersaryo. Dedan to tikal dawan, tikal laysayon. Ini dumteng data nga aldaw manong nemi aniyan nga nakaragragsak
ti kaadu dagiti tao manong nemi ti kaadu dagiti lugan nga nakatadidog ti nakaiparngingan na kadagiti alsadang asadeg iti garden. Saanen nga imanay ti uneg dagiti tao manong dapayin ti ruar. Na ekstensyonan manong nemi ti tulda, ti lamisaan, ti tugaw. Kaniti panakaangay manong nemi ti seremonya. Manong nemi. Da kami nga agasawa iti nangibagi kaniya Ninang Carmen. Da kami tinangabay kang kuana. Ken siyempre, iti napili mo nga nagbalin nga maid of honor. Irinto tadi mayor, manunemi, ken ti asawa na, isumati kaslapan na kaama ni Ninong Densyo. Panakaangay nga ron, manunemi ti Martsa. When, ngembes ko manunemi, nga wedding march, iti mangeg, nga naipatukar, iti data. Ngem saan? Naipatukar dito akan tamanong uray no aduntun uban ko. When manong nemi Ilocano version ti kahit matputi na ang buhok ko dahil nagbaling ating song daninong kininina. Kas makita manong nemi kat puraw amin ang digiti buhok da. Kabayatan ti panagmartsada manong nemi nga intulod mida iti sangwanan tinaramid nga altar iti dayta nga garden. Ken ti panaka isayangkat iti kasar iti panang kasar kadakwada ti maysa nga pastor. Huwen manong nemi nakapokus nga namin pinsan ti amin nga atensyon mi kabayatan ti panang kaskasar ti pastor kadakwada. Diyan mo no apay manong nemi. Nga pati ti asawa kan da kami maragrag dagiti luwamin. Nga ba't nagluluwa manong nemi dagiti agasawa daninang gininong kabayatan ti reception, unang reception, kabayatan ti seremonya, ti panangkasar ti pastor. Nagaro na lang arudan manong nemi idibaga ti pastor nga mambalinan nga agkan ninong ninang. Napaot manong nemi iti panaglanang dagiti bibigda sa dasimango ka na kami nga si Akbay ni Ninong iti abaga ni Ninang nga si Rarakos met takyag ni Ninang iti bagi ni Ninong. Anong nemi ni Ninong timula nga nakaidadan ti microphone kaya rubos dagiti luwana. Diyak naman, nga na kami gayam, iti maudi nga kasara iti dito nga lugar. Kat nalaus-una nga nagsakmi nga kasawa. Dati nalarapap mi nga panagkasara kat natong palmetlaing. No mapaidik astoy nga edad mi. Naranapay iti dito nga golden anniversary panagkinawatan digiti puso. Hagyamanak kada kayo. Ang runahan na unay kapag yamanan mi, iabot Diyos. Tanong mampay, nagdanda kami, italaksid nga awan kalis. Nagpimpinatag kami. Ngamdimtang matlang dito agundaway. Tapos sa gana, iabot Diyos nga umahawat ka na kami. Nasabay ko tatitawin min, nga kasatoy kat manayunan pa'y. Tapno, alabaot pa iti biyag mi dito yung agserbi. Taorin no awanton ti kasar nga maanga iti dito yung hardin. At damit pamataw doon mi ti kwarta nga para kada kami kat subra. No adadigit ti mayat nga umay kad kinda ti tulong kada kami nga gasawa. Nagasagana kami nga tumulong. Hanggang umang-angas kami nga gasawa. Itultuloy mi ti tumulong kadagiti kasapulan ti tulong. Thank you. Kadagiti nang organize kadagiti nga kasar ni Mayor, stamatan kay ni Robert,
Kanta kayo amin nga jak may naganan. Thank you. Diyos ulit tagina ka na kayo. Pwede ang sarita met nininang manunemi saan na nga napintas pa itinagsalita ka po talaga nagan-anog uwin. Kuan nga timbaga, nininong, kastamat timbaga na, kat nagdadanggay, ado nga sangit, manong nemi. No apay nga dayta kasarim, bes kuma, nga katawa, palpalakpak, nagsangit. Nga dayta, iti sangit tiragsak. Nga ti pagkasalita, daninong kinininang, nagtungpal metlaeng, iti kasara, ken makuna, nga happy ending. Manong nemi numampay kunada nga awanan ti kasara nga naangay pahay kaneta nga hardin. Ngem nagbalin manong nemi nga ayuyang nagitiya. Nagbalin amin nga pasat ti biyag daninong kininina. Pasareado di kita agraranang amapan mang sarungkar kadakwada. Pasareag na agrana kami ti pamilya ni Mayor manong nemi. Kat nagtultuloy kasla nakaragragsak kasla. Imbas ko mga dududwada lang kuma. Ngem, itinal daw nga dalat na naka-schedule mapan mang sarungkar kadakwada. Nagbalin na tamat nga naragsak na itang nga hardin. Nagbalin nagtultuloy nga ragsak. Ti adda kadaninong kanina. Iti agdama manong nemi si bibiyag da pailain. Iti tawendan nga 85. Da kami, kani Apo Diyos, da kami tararamatin tatapno, agtultuloy, itiragta, ragsag kan pigsada. Tasaan mi ida nga baybayan, manong nemi. No saan man nga da kami nga agasaw at sumarungkar, dagiti anak ko, kan ti pamilyada. Kastama tararamiden, dagiti adda, akas kada kami anatulungan da. Ura ng pay, naladaw da nagasawa kan awan anak da, ngayon kasla isot makonsider nga big family. Anong name? Tagi di amin nga nanak da ti kasar kat nagbaling nga anak da. Kat dagiti anak da nagbaling nga puko da. Apuko da tituod kat nakadakdakkel nga pamilya no kasta nga dumteng ti anniversary ti ayan-ayat ken kalaysada. Nag-aasawa mat aminen manong name dagiti anak mi kini Elsa dadamaten na 12 manong nemi nga apu kumi gabuta saggapat da nga talo. Napisa kami matpalayang ti asawak akas matkapiksa daninong kanininang. Wan, namang sasarungkar kada kiti apu kumi ken pasaremet adalat tamat kita maalak nga masubkontrak ko nga proyekto. Kaya nagtultuloy manong nemi ti negosyo ti asawak. Wan, dito nga rin pagkasalita, manong nemi, kadagyaman naglaunay ti anus mo nga ng urnos, kalpasan nga nakinsan keng ka ti detalyena. Di mo lakang maibagbagan nung ito nga lugar da ito'y, ngem dito'y Ilocandia. At sabi ko man, tadawat na ibatik nga adal, ken liwliwa, pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, anong. Ito'y nga dagyaman nga pagayam mo, Robert. Thank you mat kayong ka, Robert, tingka pa ng ibura iti pagkasalita. Thank you mat kadagiti nagbuya. Salamat for watching. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay Nemer Studio.